Kardom, don marli. Pini neli kaningje dam pu alam abangke patumi hajong, duplicate APHLC, mate ahok he APHLC pusi APHLC party bek tame amen irponlo. Lasi patumi APHLC ahok he atum amahang patheklo, lapen J I Kathar aphan kekroivek amonit atum meeting dunlo, lapen latum aphan kethan ke APHLC meeting pulo, lapen latum tame ahok tinkoklo. Amat meeting along lerok aphi ke council kachari atum do, lapen APHLC along keklem kedamvek atum ke ave pusi than pachinipon. Lasi APHLC tame isi khei amo erbunglo. Lasi roni rothom kethakpon nangnelo. Athema latum ke political party. Non hamphang asong KSA atum ason la ruphli rupho patonang pu ahormu ta kali. Lasi APHLC amaiphu J I Kathar tame penang chepaduklo. Lapen Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong, lapen Dimasa aphan tame penang an Sixth Schedule alam thanponlo. Lapen non ke Karbi Anglong arat, lapen West Karbi Anglong, lapen Dimasa arat tame Sixth Schedule alam chinilo. Lapen non aphi aphi anke non kacharibom BJP sorkar lake Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang tame Sixth Schedule alam chinisi Karbi Anglong arat aphan than pachiniponlo. Lapen Congress arat chari asong atum tame non ke Sixth Schedule alam thanponlo. Lapen Angtong Engti Kathar tame penang an kechepaduklo. Lason thakthaksi non duplicate APHLC party atum tame amahang pathekdun nangnelo, lapen sengdun nangnelo. Athema latum tame penang an chepaduklo, ningkan 10 kesoselo. Setame latum election abang kahaidunde pen nang. Puvoiphit tame latum second position kedunbom. Lasi Karbi Anglong arat regional party aphan ning kachethanai pulote lake APHLC mate All Party Hill Leaders Conference atum aphan henlo. Patumi hajong duplicate APHLC pusi J I Kathar tame hokponlo, lapen ajahak atum ke BJP APHLC pusi kehok atum ta dolo. Setame BJP atum tong ketoine mate komat atum tong ketoine, la-an abangke neli tame chinidun parpidetlo. Neli tame politics amonit kalidet apot la video ketheklong pen ateng pulote meeting along tame monit komre. Lasi jok aparty tame khei aphansi keklem pen nang apot, latum tame khei aphan paklem pen nang, lasi kelangdun un-e abangke nangnelo. Athema monit atum aning kehangsi APHLC along tame penang an amuluk dolo, lapen latum tame mo arnisi ke arnam atur adak pen haidet haiji, lapen council charidun longle setame MAC along kep bak ke latum ta haidunji pusi neli jongjung ahin pen kematha dam do. Non APHLC along a president dobom mate amaiphu dobom ke J I Kathar lo. Lasi laphan tame Karbi Anglong arat ke penang an kelang selet atum dolo. Lapen ajahak along ke alangli tame lam kaningje abang chokchedet dokok tahaiji. Setame arleng kethe atum tame lam kaningje choklim pu ke ave, ahoi pen ke kechokche dokok tahaiji. Setame kechokche dokok puvoiphit tame ilitum tame pakengdun me. Lasi kethekthe atum le thekthe lap pu ta kali, arnisi ke atum tame thekvekji. Lasi kethek atum tame arnivang ma kethek lap le, kethek atum tame ahoi pen ke katengni doji. Lasi chok tame chepkeng seroi dangpo. Lasi APHLC tame roni rothom keseng nangnelo, la kedotang APHLC padoven nang, latum tame Karbi lapen Inglong aso tribal do-an aphan tame kachinghon aparty lo. Lasi neli ke politics amonit ta kali, lasi laso APHLC non akimi keseng mate duplicate APHLC, ajahak atum kipu ke BJP APHLC pusi kipu atum tame dolo. Lasi isi ningduk meme abangke non akimi sengdet, laso abangsi isi ningduk meme lo. Athema APHLC atum tame mate non Central Committee along dophong atum tame penang an Karbi Anglong atok ano damlo, lapen Sixth Schedule akitap pontan pontan pen alanglitum kethan chepaduk damlo. Lapen rong arat atum tame ajahak atum kaning thelo, lapen Hemprek amen pen rat aphan than damlo. Ilitum alongri ke Sixth Schedule alongri pen nang apot keche kebi aso atum vang longle mate non tribal atum ke nangdo longle, lapen longle phelang tame nam longle, trading license tame pi longle, longle patta tame pi longle pusi J I Kathar lapen ari sangho atum tame penang an lam thanlo. Laso alam kethan along Karbi Anglong arat atum tame non ke phone dorep apotsi chinilapsi ke-onglo lapen election tame second position ke latum dunbomlo. Non tame latum APHLC pusi chehokbomlang. Setame patumi hatjong duplicate APHLC mate ajahak atum kipu BJP APHLC pusi kipu, laso along president ke Jam Hanse pusi pachiniponlo. Lapen ladak kachetongdun penang an atum do, Karbi Recho ta do, lapen rong asar amei atum ta do, lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum tame do. Lasi isi ningduk meme alam abangke APHLC abang runi dokok. Lasi langdamlo pute kelangdun un-e ason mandetlo. Lasi latum tame chepadukpiklo Karbi Anglong arat aphan kethan ko-an lone. Lasi APHLC atum haijet pusitame latum ta akai dingpi ke latum tame haiverve. Lasi ningkan 15 mate ningkan 10 si latum tame dochotji. Lasi lahai munthi parsik dam pen APHLC tame chepadukpiklo lapen ansi bak kepahai nang. Lasi non council kacharibom atum tame lahai abang keklemdun nanglo. Tangka poisa do pu alingle APHLC mate J I Kathar president aphan tame kelang selerji lahai ta vi nangnelo. Athema latum tame chepadukpiklo. Lasi ansi bak ke latum tame council pachari nang lapen Karbi Anglong arat tame penang kesung keboi dolo lapen Hemprek aphuthak tame penang kachesonglo lapen monit tame kithi kejang dopiklo. Lasi ajahak atum kipu ke duplicate lapen BJP APHLC pusi than pachinipon. Lasi neli pini kaningjedam pu alam abang ke pu-an avelo, mo kaprek ke chetongthu nang, kadokave aphanta tumi thangme, kardom.